Grand Quarter Lodge, Elder Peter Kulaŋ Thom. Mi ci lɛt kɛ yɛ kɛɛl yɛn di̱t, a kɔr run ni cɛ cɔk kɛ jɛn ŋuan. Ba kam dämaar. Liakɛ ni Kuoth. Ci lɔcdä tɛth kɛ wec cä gua̱a̱th mɛ cä jɛ. Ciötdä ɛn dämandun Puɔt Gatwec Kɛt. Ci lɔcdä tɛth ɛ ram kɛl kä yɛn Christian ni. Ɛ ram kɛl kä youth malä. Canɛ bɛ rɛy duaar gan gany wanɛ mɛ kɛ ban lat mɛ lat. Ci lɔcdä tɛth bɛ mɛ bɛ lɔcdä maar kä bä kɛ cuɔk kä activity. Gua̱a̱th ba thi̱n ba kä North America. Kɛ ji̱ North America kɛl. A kɛn kuan wä rɛy lat ɛn banɛ lat täämɛ. Go̱r ni da̱ŋ ŋuan ti ba Baibul ti tin ba kä kuɛn. Kä Baibul tɔ̱tɔ̱ min kuɛn kɛ kɛ cakɛ lat. Mi wä ji̱th ji̱ pal jɔr. Thilɛ mi bi ben go̱r mun in wanɛ. Min ba lat in tämɛ kɛ nhiam. Kä ca tuɔk ni pan kä jɛ. Ɛ ɣöö kɔn canɛ ben wi̱i̱ yi̱k kä Kuɔth. Canɛ ben wi̱i̱ thar ben kä Kuɔth. Thar ben bur nɛn yɛn ɛmɔ. Tëëkɛ kɔrɔ. Ri kɔn diaal tin ci Kuäär Yecu kɛ naŋ ni wan. Kɛ tin banɛ thop ɛn tämɛ. Jɛn kɔrɔ bä mɔ. Tëëkɛ Baibol. Kɛ riet ti kuɛn kɛ walɛ. Mi ken rɔɔd muc kɛ duɔ̱ɔ̱r. A ken rɔ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ wa riɛkdun nɔmɔ. Kɛ riet kɛ wa tëkɛ liny mɔthiɛn ni thɛk. Tëkɛ kɛn den da̱r rɛw di ca dop. Ɛ yiëë Kuɔth ɛ kun nyuur ɛ kɔn. Min kui̱ yiëëkun diaal. Mi ci tɛɛwɔ nɛn Kuoth ɛn tɛm wi̱i̱ thar ben nɔmɔ. Bi gua̱a̱th mi dɔ̱ɔ̱p ben ɛn cɛ ruŋ. Ɛ ɣöö dee yɛ naŋ nhiam thar ben nɔmɔ. Kɛ run ɛn gat mi tɔt. Kä yɛ ŋa̱th kä ram mi di̱t ni jɛn. Tëë thi̱n. Bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö ba rik ɛ tɔt. Ba thar ben Kuɔth ba kɔn naŋ nhiam dee kɔn nɛy diaal ɛ ti. A ken naan wä rɛy thar ben Kuɔth ji̱ Kuɔth ba rɔ la thɔk. Kä ciaŋ Nuɔɔri mi nak ɛ yäŋ. Ti nɛy diaal a riŋ gua̱a̱th näk ɛ yäŋ. Kä Kuoth ɛmɛ ɛn thar betdɛ. Ɛ jɛn ca wä dɔpɔ ɛ nɛy dee kɔn ɛ la ji̱n ɛ cin. Cupä wi̱i̱ thar betdä. Kä jäl kɛ cio̱k mi ŋuɛt ŋuɛt. Cupä wi̱i̱ thar betdä. Kɛ lɔc mi cɛ lɔc ananas. Kɛ bi tɛth. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn kua̱r diaal ci ben mɛn i̱ di̱t duel Kuɔth ŋuɔ̱t diaal run jɛ. Kuɔth nɔmɔ ci ŋa̱r. Thar bet mɛ. Gua̱a̱ wa yɛ wä naŋ yɔ. Ɛ di̱t i̱ ca rialikä. Tin ca dap mun ɛmɛ. Wiathin kɛ lɔc mi cɛ rialikä. Cu jäl kä te rɛydu kɛ tɛ̈. Kɛ ɣöö ci ŋa̱r nɛmɛ. Nɛy da̱ŋ ŋuan ti kuɛn ti gɔw kɛ mi wa kuɛn ɛ ɣän ba wä dɔ̱ŋ kɛ ti yɛ rialikä. Kuɛn mi gɔaa kä cɛn canɛ kuɛn mi gɔaa canɛ jek. Wä kɛ kuɛn kɛ da̱ŋ ŋuan. Ci lɔcdä tɛth ɣöö ci nɛn lɛt Kuɔth. Baibol ɛ nhiamdiɛn. Liɛŋɛ dee kɛ cakɛ lat. Liɛŋnɛ ni kɛ. Luɔkɛ kɛ mac kɛ dɔ̱diɛn. Baibol ɛn nhiam mi banɛ kuɛn kä kɛn buɔ̱ŋni ŋuan tɔ ɛ Kuäär ji̱ Israel cio̱k 23, bäth 19. Kuäär ji̱ Israel cio̱k 23 bäth 19. Ruac go̱o̱k bi lam rɛwdɛ. Bäth 19. Nɛn ɛn ca la ruac puɔth cɛ kɛ puɔth kä cɛ kɛ dee ben woc. Thilɛ duer mi cɛ nɛn kä Jekɔb kä thilɛ riɛk mi cɛ nɛn kä Israel. Ti Kuoth Nhial Kuothdiɛn kɛɛl kɛ kä te ruac Kuɔth rɛydiɛn. Ci Kuoth Nhial kɛ ka̱m raar kä Ijip kä tekɛ kɛ buɔ̱m mi ce̱tkɛ buɔ̱m thaak. Kɛ ɣöö thilɛ cɛn mi lo̱k Jekɔb kä thilɛ gua̱n kun mi lo̱k Israel. Ba la̱r Jekɔb kɛnɛ Israel tɛmɛ ɛŋu ci Kuoth ɛ lat ɔ. Ruac pɛlɛ ciök 6, bäth 16 a wä kä 19. Ruac pɛlɛ ciök 6, bäth 16 a wä kä 19. Luth kɛ kui̱c ŋɔaani. Tëëkɛ ŋɔak da̱ŋ bäkɛl ti lo̱k Kuoth Nhial kɛ bärɔw di jiäk kä jɛ. Wäŋ liakä kɛ nɛp kacɛ kɛ tetdi nak ram mi kui̱ny ŋu. Kɛ lɔc mi cäp di jiäk kɛ ciök mi pɛ̈th kɛ lätni kɛ mi jiääk. Kɛ neen mi la ni ka̱a̱cni kɛ ram mi la nyin däkä kam neen ti la mäth. Ciökä 11 bäth 12. Ciökä 12 bäth 22 kä jɛn ruac pälä. Ciökä 12 bäth 22. Ruac ka yɛ lo̱k Kuoth Nhial jɛ kä tɛth lɔcdɛ kɛ nɛy lak yɛ cuŋ. Ruac ka yɛ lo̱k Kuoth Nhial kä tɛth lɔcdɛ kɛ nɛy lak yɛ cuŋ. Korinth nhiam ciökä 6 bäth 9 kɛnɛ 10. Bok puɔl in cɛ gɔ̱a̱r Korinth ciökä 6 bäth 9 kɛnɛ 10 mɛ nhiam. Luk kam ji̱ kɔc Yecu. Cia yɛ ŋäc ni ɣöö ji̱ dueeri cikɛ ciɛ kuäär Kuɔth bi jek a yɛ ca mɛr raan. Nɛy tin lëër tin palkun baaŋ dhoom wuni tin kɔaar ɣöö nɛy tin kuëël tin ji̱ dɔr tin la yɔ̱a̱ŋ kɔaanɛ. Ji̱ kuäär tin la mac nath kɛnɛ tɔ̱ ca ciɛ kuäär Kuɔth bi jek kä tha̱a̱ŋkun ce̱tkɛ nɛy ti tɔ̱. Di lo̱o̱ ca kɔn lak kä ca kɔn jak gɔaa ci Kuoth kɔn ley kä cɛ kɔn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cuɛ Kua̱r ni Yecu Kritho kɛnɛ rɛy Yiëë Kuɔthdan. Amen. Ba kɔn bä naŋ rɛy Kuɔth ɛ dämandan Bul Tɛɛr. Tëë di̱t bä ben kam kɔn kä jiac ni ro̱o̱dan kɔn diaal kä kɛtɛ kɛ lɔcdu kɛɛliw. Kɛ tin wä kɔn rɛydiɛn. Tin wä kɔn rɛydiɛn. Ciakɛ liŋ tämɛ. Ni ji̱ ram kɛl mi dee rɛy riɛk rɛy ti ni kam ni dee nhial. Amen.